Osemia ni gobwa luru ogosha sabanto bagendere kumgania mangana joko genderelia anaso kunyara koigwa chisemi namabaga jowe kinia kolengana nekyombe kema kantobona nyantura ko community health club obato arege karokia boli tukoria lero maiga yogo twara maigeria seka kemetenye ne chinsemo icho cha nyanturago ni gobono bate biro nababwate merobelie miyana so kunyara ko bwatirani abantu bonsi abasaina boygona abantu bande eliko nyara ko twara mabaga jowe kinia na kwegenderelia omurikito dipo nasanya na mange Ekyombe kia Nyanturago Community Health Club litukulia lero nigo giatwara omuyiga omonene bwokubekirwa chigutwa maiga yokonyora maegerio emetienyi ene yaerire igoro yokomenya okuya na konyora maegerio yogonyora ebitoki ilikonyara gwekinia ase binyoro. Ero twakwata omuyiga graduation ceremony muna twasomiwe ase emetienyi ene yaerire. Omuyiga omonene twabwata lero graduation and tore no mogoko omonene twanyara ku graduate abanyamemba 70. Tukubwatirana n'ekyombe kegekorwa Rotary Club aiga Kisii gagekorwa Rotary Club of Kisii Central. Ne project ya Nyanturago Community Health Club achora babekero na global health gwetera Rotary Club ne ya beekeeping. One kyombe kega igakebwata abantu ange 70 bako graduate ritukulia lero egere baso in the next phase ere chakia gukwa na no muteneri wekyombe kia Global Health Connections imeye county ya Kisii Margaret Mura ni gaire igoro yekerenge kenene kyogo chaka ebyombe ao bingamunebi ime yorogongo rwa Gusii ritukulia lero igoturi Nyanturago asengenje ya graduation ya Nyanturago Community Health Club. Global Health Connections igechagi tibyombe awa asengenje yokuba train igoro ya mangana yogo check alafu baadaye bamanya kuchaka nande kuba train igoro ya economic empowerment gati yabante 52 abo banyorira maigirio igoro yobo chenu ase chinka okomenya okuya na okwenyorere bitoki asobo gimana yanda mange nigo bagokero murubiri oyo na gwaka ngambu ya mono. Toko baira nelimbi ya mono aso ko leta mangana ya maya kandi toko basaba atomente ayanda maya bakonyora gutwegera na ntitoba abantu bamande na ntitosemia abande biboli bigocha na uchibinyoro binde egere Gusii to erabe komenta nayo nigo Margaret Mura abarigania abantu bonse wesoke na kwerikia eliogo semigwa chimba chingi ya chokomenya okuya ase binyoro amangana beekeeping in beekeeping ngo chitore ko ba chakeri apiary na apiary that is provision yemetana amona trainings ya beekeeping ntole no mogoko monene sengenjo by tomorrow ngo chitore ko graduate shek group yeito yomo eriga Gusii Nyamecheo. So we are very happy and we welcome everybody as a Gona batonete kuri Nyamira na Gusii ibyombe mbire Nyamira ebinde Gusii tore bakoma be egasi nere twendete gukora tonyoro gochenu oburonge sinyomba cheje karibu wageni wetu leo karibu Kuripoteria kataseni kia Ndizi TV kurwase wadi ya Nyamasivi kutoka imeye bunge ya Nyaribari Masaba imeye county ya Kisii ilitalia Nendipon Asanya.